A ni ka bela folli maa. Dagbani yɛri lala. Yɛ polo ni. Bɔhim ma. A ni o ninsal su ko n yaag o noli yɛli, n yɛltɔɣa hal n daa yi buta ka so bi wum o ni yɛli binshɛɣu. Yɛtɔɣa bɔɣa yɛrila, Bɛ gbaala nyee, bɛ ŋarila a nyee. Mutar! Mutar! Mutar ka pa. Mutar. Ka yimi ka chɛ duu gomti ma man pun yɛra ŋun yaa ku tooi nyu daawula ka a naan tooi nyu a a nyuli maa bi kpi daan wuo fiinga chan kpe ti nya chan kpe ti nya n do daawula n do nyu daawula. Naila! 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 Manzu! Manzu! Naila! Ka a chɛ ka n zo zaŋ a dɔni. Ka daa n zo so m-puli laɣiri. Naila! Naila! A ba n-di bɛ yɔɔ ni o fa ba, a ba mi ka n ku ka yiri ma. Wai! Zom Naawuni! Wai! Zom Naawuni! Naila, a bi zɔri Naawuni ku tooi zɔri Naawuni. Naila! Wai! Zom Naawuni! Ban suɣulo kam mira zaa ti yaa. Wai! Zom Naawuni! Wai! Naila, n ku tooi. Naila. Wai! Na, n ku tooi chɛ a. Naila, di zuɣu, n ba bi shili ka. Naila! Nyami biɛɣu nir ni Wula. Biɛla wula onna. Nyama ngoya ami kan yuwa ma bot nan damna no yu ayen gengelle a gendela dam mal korle man gengelle kan jongule kuma ne ponna shata walen ko yeddo wala ga ka kumba ya dem aman kuma yit wa ma e na on ne ti ko na kera awu mi no na o ke karnan ko ham yak nyang de bi nyel al ere nyel na mun dal na akani yo yo ka yu no biere nyin dang to la al kuma ula de ba ju nung na ku la awu mi mo nung lap do ne ali lan don ma don de la do ko an ko ni ye piel ko pan ye ma ki ka nyel ma akani yo ni du don ma biere du ma am bor lam ba di awu mi nya nung le ma mi kan yu pam ko don ma ka yu no biere quay cái đầu quốc là nó không dễ tìm một được này các bài mình Ami o nang mashari. Ami o nang mashari. Amalaya. Eh? Yine karam mana yini. Eh? Yimi o nang mabin shaw. Yemi o tumata she. Ya isibia. Beyisia bio. Eh? Beyisia. Ya beyisia bio. For now. Ya be macha. Tiro. Kasa divi. Pamba mi ne pa tunya, pa ponya. Eh? Na ono boa. Eh yera. Ma ka shiru ku cheka mutar zanga done. De zuyen yera. Ngunde zanga don don shirwa. Eh? Dan biya umara muta su suma kulme. Sir. Yeah. So yeah. Iyan gwam. Biya ni sin chang la kra. A kpaŋ la so n bɔri ni n sa n chaŋ n bɔri ni n chɛ loori ŋɔ ti Shatta Wale ka o yusiri li ka n chaŋ ka kana bee wula ka a yɛra eh? A yɛn zaŋ loori ŋɔ maa ti Shatta Wale ŋɔ maa Eh, wula n biɛla a bi nyɛ Shatta ni bɛ shɛm Sa nyɛ ŋuni yaa wula ka o be n zuɣu n biɛla shee a nyɛ Shatta Wale ni duhiri loori maa shɛm o ko n foli o taba ni paɣasara ka bi bɛni duhiri loori maa rough ka niŋdi bi yubu so n biɛla a yɛn zaŋ loori maa ti o ŋɔ Naawuni zuɣu so so n biɛni man ni di nyɛ ka a zaŋ loori maa tima ka n duhira di so Saara a mila loori do ai a mila loori do eh bula ka n yɛla a yɛ a chɛ ka n zaŋ chaŋ driving school ka bi wahi a loori do ka a zaɣasi n biɛli moto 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 n moto biɛli man ni di nyɛ ka a paaki ka ti bo bin pilli di naan su Saara a wum ni yɛra maa yɛn je ni loori maa paaki a baŋ la abu eh di zuɣu ku chɛ ka n zaŋ li ti Shatta Wale n biɛli eh n suhu la eh Saad eh n biɛli n zaŋla loori maa ti Shatta Wale ka chaŋ loori maa yaa n bini n nyɛli n mi ti zo n nyaa mi ka chɛ ka n yɛri a yɛltɔɣa ka a bɔri ni bi yɛli ni kaman man ni zaŋ a jɛ shɛli la n yɛn zaɣasili n bee wula no n jɛla a bini maa a kpahi laabu n jɛ lala n jɛ lala n jɛ lala n zaŋ a loori maa ti Shatta Wale ka o doo zuɣu n zaŋ li ti o biɛɣu a wula n ti zo n nyaa di bi tu ni n yɛri a yɛltɔɣa ka a challenge ma a nyɛla a bo so n jɛla n bi bɔri la a bini maa n bi bɔri a challenge ma challenge shɛŋa maa a wula a wumya bo n wumya n chɛ ni yɛri yɛltɔɣa ka a a a a a niŋdi binshaɣu maa n bi bɔri la ba nyin chɛ ka n taai bahi a zuɣu maa a mi ni n chɛ ni n taari bahiri a zuɣu a mi a bi niŋdi ni bɔri binshaɣu ka maa gaafara yaa ti ka n zaŋ ti o yaa eh ti ka n zaŋ ti o a ka problem kaman nyin dee ku bɔhim loori a di ku mi loori duhibu nyin dee n do pahi suɣulo yaa eh ka n sa zaŋ li ti o ka chaŋ bee wula eh bee a bi surigiri yaa bi ne nini ka chɛ nyɛ ŋuna ban ku mini kamani a bi surigi ti bi ne nini a ka problem ni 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 bɔla a shɛli ti a ka chaŋ eh la shɛli ŋɔ mo yɛla ni Wara. Mutari. Kamani wula a zo nyama. Shatta Wale nyɛ ti bi mi zuɣu a yɛn ma mini a zɔri ŋɔ maa eh? A nyɛ man sani di gari dɔɣim domi di pala bi bi yɛri mam ni yima a yɛla ni o amaa mani mi binshaɣu ni nyɛ a ni ka mini a nyɛ zɔri ŋɔ maa n yiŋa niriba kani eh? Ka n ti zo saɣat kani to bɔhim a maŋa bɔ n-chɛ ka n yɛn gɔŋɔ maa ka yɛn chɛla loori maa taa di mi saɣad o ka problem n dala moto to tam ka o taɣarila moto nima to mi ni niriba dihi mini a zuɣusimli maa tabili n di yɛn zaŋla loori maa n zali ka chaŋ ka kuna bɛ ka laa di zuɣu man zo n ku nyaa Mutari. Mutari. Ka daa biɛhigu puuni so ni tooi ku nyu kom n-ku nyu li ka zaŋ di bali chiyaama. A zuɣu shɛta nyin ŋuna a bindira ŋɔ maa di chɛmi ka a gom m-bɔhiri bɔhi shɛŋa. Binshɛɣu n-kani gari Naawuni yaa. A Naawuni ŋun sani, eh, bimbili m-bala. Naawuni yɛla mi yaa, eh, ni kaman salinim ni tooi yuuni binshɛɣu ka di yɛla to bee kaman bini ŋɔ niŋbu ya, to Naawuni ŋun lari ya mi, domin ŋun sani bin nyimbili ŋɔ n-nyɛli. A yɛn ku nyuri lama lee ŋɔ, eh, to ku niŋ ka n nyu lama lee ŋɔ maa ka ti yiɣisi kpe, ka n chaŋ ti kpe alapile maa ka bi paagi Ankara bee ka n chaŋ Ankara maa ka bi kuna. Di tooni ka di ku nyɛla ban deeri ku nyu lama lee ŋɔ maa. N laas bindirigu m-bala. Naawuni ni ku sabili zali bee n na tooi ku nyuri li ŋ-ŋɔ maa, ka na bi nyu li naai, ka m puuni vooi ma, ka n lɛbigi lu. A ti yɛn kuhi zom yɛn kɔŋa, zom yɛn kɔŋa. Ka n lɛbi Naawuni dini. Mutaaru, ka daa biɛhigu puuni din niŋ ka zuŋɔ a yɛn chaŋ Accra maa, ka a yi chaŋ Accra maa ka ti yɛn kuma ka n zaŋ a ma ti pua. Zani ma sani man kanna, wula a labi yɛlli ka n wum. N yɛn mi kaman zuŋɔ a yɛn chaŋ Accra zuŋɔ, ya ka di niŋ ka a chaŋ Accra maa ka ti kuna ka n zaŋ a ma ti pua. N po na basiri sheje nya n goli ŋun ma a to goli ma eh n po naawuni she kama a ka hankali a mi lan zɔra mi ka niŋdi binyɛra ka bi garigira a maa bo amaa basiri ŋɔ pa yuli ma n po naawuni nan kuwa a nya mani eh n po na ni ko n dala marafa bee su palli nabi zuɣu n kɔriga bee nabi ku kuhi a kpɛ n ku kuhi pua Di tali yɛli ma laa yɛtɔɣa. Mutar ka daa zina biɛri kamani zina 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 biɛri pam. Ma zina din pun bi viɛla. Zina pun viɛli mi. Mutar ka saha kam gbaai hankali pam a sani n deegi a hankali maa pam. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n dihi tabili Mutari ni n kpuɣi Naawuni alikauli. Mutari a ni nyɛla ninvuɣ so ŋun zani zuŋɔ ka yihi ma vari nyubu n-kul mali wɔra n-ku lan zaŋ vari kpa n noli nyu li. Vari nyubu pun bi viɛli mi. Dama a ni nyuri vari maa din chɛ ka kaman a yi yɛli yɛtɔɣa ka di ŋmanila kaman baa n-gbuɣi maa. Dafara ka n ni Mutari m paɣiya pam ni tuma taara ŋɔ. Mutari dimsuɣulo a ni a la? N nini ayi. Ka a nyɛ bo? Ka nyɛ noombila. Wee, mutari m puhi naawuni a bi baŋ. Ka bo? A bi baŋ. A nini a la? N nini ayi. Ka a nyɛ bo? A noombili ko ka man nyama m bi nya binshɛɣu. Mutari pom maa nina ka nya. Tola neema. Bo ka a nya? M bi nya binshɛɣu yɛlim ma. Mutari kara nina tooi pubi o nina ka nya maya ka moto. No. Niri ku tooi pubi. No. Mutari n po naanzu man suhaya man ni sabi pɔbi nina ka nya maya ka moto shii yɛn nyama. Mutari pɔbi a nina ka nya. O Naawuni a ŋmari ʒiri pam nyini. N po na ni bi nya maya ka ni sabi pɔbi ka nya maya ka moto shii yɛn nya mutari. Mutari pɔbi maa nina ka n kali n ti yɛn paai pia 10 10 n daam yi n ta n nahi n yɔbu n pɔi n ni n wei pia mutari a bi nya maya ka moto Naawuni bɔhim ma pɔbi ma ka n kali. Shata. A mi naanzu a nya ka a chɛ ka n pɔbi n nina ka di nyɛla a yɔhim ma mi ka yiɣisi n guui ka chɛ ma n po naa mini a ni va. Mutari pɔbi ma ku pɔbi ma kirikiri. N pɔbiya. Kirikiri. N pɔbiya kirikiri ka n pɔbi maa. Kirikiri. Kirikiri. Bɔ ka bɔyi bɔŋɔ. Na bi nya binshɛɣu. Mutari a bi nya? N daam. N yi. N ta. N nahi. Anu. Ayɔbu. Apɔin. Anii. Ya! Ŋuna. Naila, yimna, yimna bi jɔg ku niŋ. Ah, Naila! Wula chɛ dɔn ɔŋ na. Ŋuna. Naila, n daa kana dundɔŋ ŋɔ ni ka yɛn yi ka zaŋ nuu ŋmɛ kom ka kom sari zuŋɔ ka kom maa yi dundɔŋ ŋɔ ni. Chɛ dɔn ɔɣiliga a mi chɛ yɛlimaŋli. Di zuɣu Naila, man ni kana dundɔŋ ŋɔ ni maa ka m mini a ba yɛtɔɣa zuɣu kaman ka man kamna. Ni n ti chɛ ka a baŋ ni a zɔra ba gbaai ma pam ka di yuui, di zuɣu man ku tooi kɔŋ a. Di niŋ waliga nyɛri ma, di nyɛrimi ka nyɛri ka di nyɛla o kpum paɣ nyɛ o kuli nyɛ paɣ zuŋɔ bee dinim ka a kuli boli noli zuŋɔ. Dinzuɣu naai la paɣaba pun paɣaba pun a ko n-nyaɣisi tab man mi ku tooi yi a yɛla ni. Di zuɣu ni kamana yaa ka n zaŋ a yi bee ka a ba kpi. What? Bee ka yi naai la kpi bee kaman shɛta wali ka n kpi. Yɛnda waɣiŋa n-nyɛ n kuli ni kpi amaa ka m mi ni kpi ŋɔ doo n-nyɛli ŋɔ maa ni kpi kpɛma yaa ŋɔ yɛltɔɣa maa dina kpɔri o. Naira! Imma ka n zaŋ a yi dundɔŋ ŋɔ ni bee ka n kɔrigi a ba zuŋɔ n yi ku tooi niŋ li Naawuni ŋun bɔhim ma. Wai! N kɔŋ ŋɔ dina kpɔri o. Yɛltɔɣa waɣiŋa niŋ duɣili kam bɔha. Naira, zaŋ maa na. Di niŋ duɣili kam bɔha. O gba lee nyɛ paɣa yuŋɔ bee din ka. Hey, Naira! Hey, Naira, zaŋ a nuu na. Zaŋ a nuu na. Na niŋ a nuu na. N dam! Naila. Eyi! Naila. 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 Nta. Naila. Naila. Baba. Baba. Ah! O Naila, ma ana lai. Naila, n daa yi n yɛla n labi yɛla n labi yɛla. Naila, pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ ka m pa baŋ ni pa gɔrili nyɛ a ka n daa laɣira ŋɔ. Takahi diripu zunzuŋɔ ka a chɛ ka n yi kpɛrila n zaŋ a dɔni. Ka n yɛla yɛ ni kuo ka daa ni yɛn ni ni kuo a tɛha mi la ŋma ʒe ŋun kuo. Ka yɛ yɛn naala yɛn yɛn kuo a mi. Naila. Man nintam ŋmanila kpim ni yi kpi ka bɛ yɛn na a nintam yɛtɔɣa suluna. Dina tirila kpim maa azaaba. Man nintam pun ti kpimi daa azaaba ka di yuui. Ban do gbana ni zaa man nintam ŋɔ ni lɔri shɛba Naila azaaba n-nyɛli paari ba. Di zuɣu Naila ti ʒi tab shɛli ŋɔ a ka n ti ti shee yi ma yɛn ku a la kpe ka gbi bɔɣili m-pia. Amaa Naila bɔi. Ka n ti yɛn kuwa shee man yi n hachinim zaa piɛb a niŋgbuna ni. Dom ni gola n daam. Naila ni gola. Kpee ka yɛn gola. Naila ka lan maagi m maŋa n-ku gbaagi a mɔɣisi a noli zaa piɛb gam n-yihi n liɣiri. A gbaaya? Nam Naawuni. Nam Naawuni. Nam Naawuni. Nam Naawuni. A ba nyɛ dawaɣiliŋa m bia maa nyɔɣu kankana maa n kamina na di nyaŋ minti maa. Kpɛri n zaŋ bia ŋɔ n tin ya. O ko nyɛ bia a ko o mi nyɛ niŋ yɛm. To maraba di to n gonya soli. N di pun bɔrila bia ŋɔ maa ka bɔr a tabili ka a ti di kamaana ka Naawuni dii lan yu n yiri pun ku yi niriba maa di di tum niŋboli n zuɣu ŋɔ maa shee ka Naawuni dii chɛ ka n nya o maa. Dinzuɣu m paɣi Naawuni pam ni Naawuni ni niŋ ma ka m be dunia ŋɔ maa ka kpaŋ maŋ ni n di niriba anahi nyɛvili dunia ŋɔ zuɣu. Dinzuɣu yi ka yɛn di ti shɛli shee n daŋla n zuɣu ŋɔ maa ku ka ku bia. Yɛtɔɣ waɣila ka a gbubi ti maa, zaŋ Naayila nti ti ka ti chaŋ. Yaa zaŋ Naayila nti ti ka ti chaŋ. Nyini ka di nyɛla ŋun yɛn gbaai ma n ku gbaai ma gbuba ka yi nya so yi mɔɣu ŋɔ ni. Mani. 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 N yɛn ti a nyɛvili so mi bɛn gbaaga. Mani. Nyini Jata Wale. Din bɔŋɔ nyin ka booni Naawuni maa yɔ? Bee ŋuni? To yɛn yɛla mi, yɛn yɛla mi, zaɣ kura bi niŋ binshɛɣu, di bahi bala nyɛ ŋun yɛn mali hankali ŋɔ. Ya ka a nya yaa n ni tooi zaŋ ma? M bɔri ni a baŋ ni saa yi bu nɔŋa ka o maai doya, ka a chaŋ ti shihi o, a ni baŋ ni o tuui ka so yɛn pii ka daa. Yaba, nyam zoya bɔra To yɛn yɛlami ka a baŋ ni a yi chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti mali gɔriti ŋmɛri lunsi, to a mi gba kpaŋla a maŋa ka siɣi za gɔhi ni n-wari li. Ka m maa yɛn paai ka a baŋ ni bɛ bi ŋmɛri guŋgona saa ni ti ŋmɛra, saa ni bu gbana maa din lebi gbankpima. Dinzuɣu nyini yɛn gbaala nyinkpɛŋ kɔriga. N shia n-zaŋ a ʒim buɣa ŋuba tirigu. Bini din pɔra di mila kpuɣibu, a ni bi baŋ li kpuɣibu, a nubihi kani, a biɛhi gba kani. Nyamma zuɣu kpiɔŋlana. Nyamma ŋun kɔŋ nyɛli maa. Hey, fama naŋgban biɛɣu maa, chama. kɔbigi n-nyɛ a. Ka lan nyɛ dibiga. N cham ka a baŋ ni ka naa yila kɔŋko zuɣu ka ti kpɛna mɔɣu ŋɔ ni. A ni tooi teei ni a ku m biɛli m-be mutaari di biɛri bɔhibu kam ka a ni ti bɔhi maa. Man daa pun yɛl a yɛtɔɣa, Yɛn ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a, ka m biɛli bi dihi ma tabili. Zuŋɔ m biɛli be chiyaama, n cham ka a chaŋ ti paagi m biɛli ka o ti ʒiri ʒiɛri ka a ʒiri saɣim. Hey, jɛma bi biɛɣu ka fara. Hey, nyini ŋun yɛn niŋ kula n kula a biɛli. Mani n-yɛl o. N aya nim maa pala di zuɣu zuŋɔ dabisili di wuhimi yɛn dila niriba anahi nyɛvili ti ti saha yu pam. A yi diɛmdi jaŋgbuni so kum ni m-bala, a ni chɛrisi. Cham ti paagi m biɛli ka o ʒiri saɣim ka a ʒiri shɛli.